Hi guys, it's Samia Ja and welcome to the background. Ikamatha video hii mukhala mutamvesesa chifukwa chimene boma likumufunira msungwana uja opanga ma videos pa Facebook komanso pa TikTok amene dzina lake ndi Hannah Jabez, koma pa social media amatchuka ndi dzina lakuti Tamia Ja. Wapalamula boma ndipo bomalo lamusumira. Tamia Ja ndi nsikana amene anabadwa mchaka cha 2000. Iyeyu kwawo ndikudeza koma amakhala mu mzinda wa Lilongwe mdziko la Malawi. Tamia Ja anatchuka kwambiri pa TikTok kuyambira mchaka cha 2023. Iyeyu anatchuka chifukwa cha nthabwala zake pa TikTok opo. Kenaka Tamia Ja anayambanso kutchuka pa Facebook, zimene zinapangisa kuti ayambe podcast yake pa Facebook page yake imene amayitcha kuti The Background. Mchaka cha 2024 Tamia Ja anapalamula mlandu ku khoti pa atapanga programu yake ya The Background pa Facebook page yake pamene amanena kuti Lawrence Henley wakusalima amene anamwalira pozipha. Iyeyu anazipha chifukwa anapeza mankhwala ama ARV amene mkazi wake ankamwa pomuzembera. Tamia Ja atayankhula izi zinapsesa mtima mabungwe komanso a National AIDS Commission. Mabungwewa amene anatengera Tamia Ja ku khoti. Mwezi wa Machi mchaka cha 2024 Tamia Ja anapalamulanso mulandu wina atamudyera mwamuna wina ndalama yokwana 8 million kwacha. Koma ngati mukuganiza kuti izi sizokwanira, Tamia Ja mchaka cha 2025 pa 23 January Tamia Ja analandira samani kuchokera ku khoti ilimene wayitanidwa kuti lolemba limene ndi pa 27 January Tamia Ja akapezeke ku khoti nthawi ya 9 koloko mmamawa. Samani ya khotiyo sinafotokozedwe bwinobwino kuti mulandu wake umene Tamia Ja wapalamula ndi mulandu wanji, koma akuti iyi ndi criminal case. Koma chikalatayi chafotokoza kuti iyeyo ali ndi criminal case. Koma chinthu chimodzi chodziwika bwino chimene aliyense akuchilandira bwino ndi chakuti ukalandira samani yoti uli ndi criminal case limakhala kuti lakusumira ndi boma. Choncho apapa zikutanthauza kuti Tamia Ja wapalamula boma ndipo mulandu umenewu lamusumira ndi boma. Koma manong'onong'o akumveka kuti Tamia Ja pa 22 January anapanga podcast yotchedwa The Background pa Facebook imene amazuzula boma la Malawi kuzera mu bungwe lija la MACRA pa nkhani yofuna kugula machini opangira kafukufuku pa social media. Tamia Ja anati pali ndalama zokwana 3 billion kwacha imene ikufuna kuthana ndi Bakili Muluzi TV. Tamia Ja anati pamene anthu ena akugona ndi njala, ena ali panzere wa mafuta ndipo mzipatala mulibe mankhwala, boma likutenga ndalama pafupifupi 4 billion Malawi kwacha kukapereka ku kampani ya ku Ghana kuti athane ndi Bakili Muluzi TV komanso azinzake ena amene amalemba nkhani za mchezo pa social media. Izi zichitika kuzera mu bungwe loona zofalisa nkhani lija la MACRA. Boma lapereka ndalamayi ku kampani ya Hashcom ndipo Tamia Ja anati boma ndilopanda nzeru, ndipo iye anati akudabwa kuti bwanji kubomako anthuwo samazuzulana akamapanga maganizo awo. Tonse tili pano pamene tikudikira kuona kuti kodi boma limutani Tamia Ja pamene akumutengera ku khoti. Komano guys, tiyeni tonse amene tiyankhule chilungamo. Ngati nkhani yake ili yeye kuti iyeyo amazuzula boma kuti boma sili kugwirisa bwino ntchito ku nkhani zokhuza ndi ndalama pamene dziko la Malawi lidakali mu mphawi, iwo likufuna likhale ndithu ndi mphamvu lofuna kupondereza anthu angapo yonse kufuna kuthana ndi adani awo pa nkhani yokhuzana ndi ndale, ndipo akufuna agwiriseno ntchito ndalama za misonkho ya Amalawi ndicho linga chokuti athane ndi anthu ena. Komanso kuphatikiza apopo amusumira Tamia Ja, boma lamusumira Tamia Ja ku khoti kuti mwina mwake akayankhe criminal case. Koma ngati nkhani yake ili iyi, ma chances akhalapo ochuluka kuti Amalawi ambiri akhala kumbuyo kwa Tamia Ja.
ndi nkhani ina iti imene boma likhoza kumuyitanira Tamia Ja ku khoti ngati sinkhani imene amayankhula pa podcast yake ija amene amayitchula kuti The Background pa Facebook. Langa dzina ndi Sam Mavita. Timakamba nkhani ya uyu season thera amene ndi Tamia Ja. Ngati mwayikonda nkhani imene ndayifotokozera ndipemphe kuti mundichite follow pa TikTok komanso pa Facebook potengera ndi pamene mukuonera video iyi. Komanso mwapadera guys, chitani subscribe chifukwa ndikhala ndikukupasani update ya nkhani zonse mmene zingayendere. Is Sam Mavita here and I've been Sam Mavita. Komanso musayiwale ndi YouTube channel china imene kumaitcha kuti kulinji kumene kuti mapereka nkhani zonse zimene zikuchitika mopanda kuondera. Tikaona ni kumeneko.